Genesis bung 35. Bethel ah Pathian in Jakob a vualzawl. Huan Pathian in Jakob kiangah, Thou inla, Bethel ah hoh tou in, huaiah teng in, na u Esau akipan na taimang lai a, na kianga kilak Pathian adingin huai mun ah maitam doh in, a chi hi. Jakob in a inkuanpihte leh a kianga om tengteng kiangah, Na lak ua om gamdang pathiante koih mang unla, kihihsiangthou unla, na puansilhte uh kheng un. I thou ding ua, Bethel ah i pai tou ding uh, ka lungzin lai a hon dawng, ka paina a ka kianga om zel Pathian adingin maitam ka doh ding, a chi hi. Huchiin gamdang pathiante a khut ua om tengteng leh a bil ua bilbah a bah tengteng uh Jakob kiangah a pekhe vek uhi. Jakob in Sekem kho kiang a tosaw nuai ah a phum hi. A pai ua, a kim ua khuaten a lau mahmah ua, Jakob tapate a delh kei uhi. Jakob leh a kianga om tengteng toh Kanan gam a om Luz khua, huai Bethel kichi a tung a, huaiah maitam a doh a, a u akipan a taimang lai a, a kianga Pathian kilak ziakin huai mun min El Bethel a sa hi. Huan Rebeka donnu Debora a si a, Bethel kianga tosaw nuai ah a vui ua, tosaw min Alon Bakut a sa uhi. Padan Aram gam akipan Jakob a hong tun in a kiangah Pathian a kilak nawn a, a vualzawl hi. Pathian in a kiangah, Na min Jakob ahi a, na min Jakob ahi nawn kei ding a, na min Israel ahi zota ding, a chi hi. Huchiin a min Israel a sa ta hi. Pathian mah in a kiangah, Kei Pathian bangkim hihthei ka hi. Chi tampi suangin hong pung in, nam chih tham ngial leh nam tuamtuam omkhawmte leng nang ah a hong om ding ua, na khal akipan kumpipate leng a hong pawt ding uhi. Abraham leh Isaak kianga ka gam piak, na kiangah ka hon pe ding, na omlouh nung chiangin na suante kiangah leng gam ka pe zel ding, a chi hi. Pathian in a houpihna mun akipan Jakob a paitouh san ta hi. A houpihna mun ah Jakob in suang khuam a phut a, a tungah a dawn thillat a buak a, a tungah sathau leng a buak hi. Jakob in Pathian in a houpihna mun min Bethel a sa hi. Rakel sihna. Bethel akipan a paikhia ua, Ephrath khua a tunna ding gamla tak ahih laiin Rakel in nau a vei a, a nak vei mahmah hi. Huan hichi a hong hi a, a gim laitakin nau don min, Lau ken, tapa nei nawn ding na hi, a chi hi. Huan hichi a hong hi a, a laitah ding kuanin amah lah si ding, amah lah si dek ahi ngala, a min Ben-oni a sa a, himahleh a pan Benjamin a sa hi. Rakel a sita a, Ephrath lampi ah a vui uh. Huai Ephrath khua Bethlehem ahi. A han tungah Jakob in suang a phut a, huai tuni tan Rakel han suang ahi den hi. Israel a pai zel a, Migdol Eder khen lamah a puanin a kai hi. Jakob tate. Huan hichi a hong hi a, Israel huai gama a om laiin Reuben in a pa mei Bilhah a va kithuahpih a, Israel in huai a za hi. Jakob tapate 12 ahi ua, Leah tapate Reuben, Jakob tapa upa pen, Simeon, Levi, Judah, Isakar leh Zebulun ahi uh. Rakel tapate Joseph leh Benjamin ahi uh. Rakel sikhanu Bilhah tapate Dan leh Naphtali ahi uh. Leah sikhanu Zilpah tapate Gad leh Asher ahi ua. Hiaite Jakob tapate, hiaite Jakob tapa Padan Aram gama a neihte ahi uhi. Isak sihna. Kiriat Arba ah Abraham leh Isak omna Mamre ah a pa Isak kiangah Jakob a tungta a. Kiriat Arba khua Hebron leng a kichi hi. Isak damsung kum 180 ahi. Isak in a kha a khahta a, upapite kun a dam in a si a, huan a chipihte kiangah pi in a omta hi. A tapate Esau leh Jakob in amah a vui uhi.